Abuja for aha attention TV. Mema obibia akwa. Sene edikan amohwe de na mesre so wo bemia subscribe button so. Obia na wa like video no. Share ma afoforo nsa ekelu. Na so men refi ho se obetro wadwen at comment section ho. Ai ni obetro bia ye be kan na ama ho homoaye. Story a trendy story bi a etwemu afi 2015 mu ho. Ai na ete taxi driver ni bi a just okun UPS student ni just so girl no eye ne kanchema ne twotwomtwo na ni na ne se edu baby na girl no se boy ne ha no ama na de sua kra enkodi nti obia emfa no kwan je se pawo twawo pa no be ma no emfa no kwan na oba no so emfa no kwan ebe ya obetimi esua na ade kama na when na taxi driver no sit dabi enya ade obepere so ama gayi afa no ahosa na abrante ni din ni po aveneme na ababa ni din ni Jennifer tieku a oye UPS ni student ena me no mo kase ababa wa no atoa na mo e won se do eye 2015 mu ton na asam no ekoye court case e ma ye de court je se ene ochina ena me no mo e kase je se court atnas ama ene Paul it is say spending the life na e go prison and no kwade na da ho na okwa edi no wo ebusuanfo moma yenti na e Paul so e wo court embra ye November bosumene de to so dunu na afei na kobra no ene ho atemu aba na mi cheche mu kakra no taxi driver yi a lidinde Paul Avenami Samena ewudie no course ya fi 2015 no enya 26 years na me kanchima no ana se abayo na no ne hihye ho no ne twemp na no onu su dindi Jennifer Atieku na samena no enya 20 years na oye school ni ewa University of Professional Studies ewo nkankum a na owo level 300 na ne ekoba ye ne se kwadubofo no asemo de betu court ni nim ne se na owe yi eni ababa we no mwatwemp na 5 years na ebedu baby no na eye abayo yi a wenya ni baby kura ye Jennifer Atieku yi o se abantie ni ye bi enye ne fe ama ontumi nsua de anase na dwentumi nkɔ ne homa so nti no ebe ya abantie no baby o mudi edu no komu fensi wa eno na abantie eye po Avenami ne buanjo so enti no o kache ababa wa ne se so e na dwen so ni bejaya and the kwan bia obefa ono so obekum no na we na ababa wa no asem we abanti ne kache ne brother ema omudi asem no ekokodan legon aposifo ema yechi abrantie no ne yechi abrantie na ye ma abrantie ni be owie ye no yechi no 10th November 2015 adechi ya ye ma ni be no na obo omodia na adechi ye ma ni be no adechi ye 12 November 2015 na okọ ababa wa no ho ewo ni hostel ewo school mu ho enti school mu ho na okọ no ho no okọ bop no mu ofra ababa wa na ababa wa ni pie ye no na ababa wa ni twifa ne so na samre na branche na aboabo no wakoto sekan ye di eduane wo ejaade wo fie ye bi a odi esie ni ka ni mu enti abranche no ababa wa ni twifa ne so na okofa sekan no ba ye na odi bi wo ni minimu ni nufu na ewo ni benkum so no na afi nso ni yem ho baabi na owie ye no so edi sekan no wo ne nfi enti ankofo ba ye omobefa omoko hospital na chese edu hospital no na ababa wan de na waye nyamedia enso abrantie no a doctor foot me hwe no ma ne hoto no ene ye di asem no ebedan court na ene no ne asi ye ne se a lawyer for omudi kwadu abo eye abrantie no ene ababa wan no so abrantie no so a lawyer for edi omo anu disem atudwa ewo court ha say nya omo kan say closing addresses no omo nyina e kan omo asem ne enti a wo say ye de abrantie ni tum ena omo mu twitwaje no so kire ne enti enu nkwan say abrantie ne ye di ni tum esan so omo say wan hyeda na omo su twitwaje no ho ena nyoma nkoyie. Hello Philip Automenka metonka yanyanti yese yebu asem no ye man say na mfie say ana ye ja ne so mfa ne hunkodi yo ene no
abra omu nyina ede omanu disim SM etu dwa no na ewo se abedwafo omo beboa otimuafo na ama webua aten no ewo se omo hume so kakra na afi de omo de omanu disim etu dwa na omo baaye no omo ya abedwafo enson nipa enson omo baaye no omo nyina adwen ko benkom se eya abrantie no odifo ewudie na anase kwadu na ide abom no odifo ema asotwe ye womu ni se ewo se okoda efiase afebo enti sa me di abrantie no ye de ne kwa okwa akoda efiase afebo abusuafo enye ni esi ewo court enne eno ni na se abrantie no ekun game eno ena ma court ede no ekotu life imprisonment abusuafo aha attention TV media defensive makra